Bishalgarh Remchini rwngnok bwskango bike lahar patiwi sak derakha khoroksa. Bishalgarh Remchini rwngnok ganani Agartala Bishalgarh laharo bike lahar patiwi sak derakha bike mothornai. Patimung koktwi sal hor kuthukni jorao rohorjakha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Lahar patimung Bishalgarh amchaio salbrum se wngwi tongsio. Salbrumno electronic media wngthung, print media wngthung, kubuni bwkhakse kubuni hangkoro lahar patiya phano Bishalgarh Sipahijola hangkor hwnkha khe lahar patimung choyamung se kwrwikha. Obo hai kheno salbrumno choyawino lahar patiwi tongo Sipahijola Bishalgarh amchairogo. Phungni simi sarik jora lekha kaham khe manjagwi tongo Bishalgarh Sipahijola amchaini kwrwngsa kwrwngsao lahar patimani. Obo hai kheno khachuk buchuk Bishalgarh amchaini lukurok. Obo haino patimung patijakha koktwi salni hor kuthuk jorao Bishalgarh Remchini rwngnok ganani Agartala Bishalgarh laharo TR01L6055 number ni bike twiwi phuskri khlaiwi nok bwkhak thangwi tongmani Pankaj Das mungwi khoroksa Uttor Brojopur amchaini bo yak ari laijagwi lahar patimungo kwlaikha. Lahar patima bai bike khobwi laharo rwcharwi kwlai thangkha Pankaj Das. Lahar patima bai bini bike ni bwskang bebakno chekemeke chawi thangbaikha tei Pankaj Das ni bo haino murkuro kugwi thangbaikha. Chana tongmani bai thwiliya kwthang Pankaj Das tabuk. Haiya khe bini sakatwi malkhung se lai thangkhamun. Nuknairok logi logino koktwma horkha Bishalgarhni hor bwtharnai brindiarokno. Koktwma manwi Bishalgarhni hor bwtharnai brindiarok phaiwi Pankaj Das no Bishalgarh bwkhakse sakham nogo twlangwi thangkha. Chiri sukrubwi sawi khwnarwkha Bishalgarhni hor bwtharnai brindia tei Bishalgarh bwkhakse sakham nokni saknainirok. Patima thaio thang soikha Bishalgarh thana police. বিশালগড় ফায়ার সার্ভিসে কল আইছে যে জাঙালি স্কুলে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। অলরেডি আমি স্টাফ নিয়ে গেলাম, গিয়ে আমরা পাইছি, হ্যাঁ, নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে বাইক একটা। বাইক? হ্যাঁ, বাইক। আচ্ছা। আমরা একজন পাইছি, একজনকে নিয়ে আইছি। আচ্ছা, কি কোনো গাড়ির সঙ্গে কোন না, এমনি নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করছে। কোনো ড্রিঙ্কস অবস্থা আসলো নাকি? ওরা ড্রিঙ্কস এটা ওরা কইতে পারে না, ডাক্তার ভিতরে ওরা ড্রিঙ্কস আছে না। আমরা তো, হ্যাঁ, মানে ভালো ইঞ্জুরি হয়েছে, নাকে মুখে ব্যথা পাইছে। তার নাম কি? না তো পঙ্কজ দাস, 39 বছর বয়স। বাবার নাম? বাবার নাম কইতে পারি না। বাবার বাড়ি কোন জায়গায় জানেননি? বাড়িতে না, বাড়িতে নামটা, নাম আর বয়স। আচ্ছা। তা আপনারা গিয়ে দেখছেন, কি অবস্থা দেখছেন? পড়ে রয়েছে। ওই গিয়েছে না? হ্যাঁ। তখন আপনারা কল দিয়েছিল, তারপরে গেছেন নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমরা কল দিতে পরে গেছি, গিয়ে আমরা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে পৌঁছেছি। আপনার নাম? রঞ্জিত চন্দ্র দাস। এখন fire service, Bishalgarh fire service একজন পেশেন্ট নিয়ে আসেন। ঘটনা সূত্রে জানা যায় যে জাঙ্গালিয়া স্কুলের সামনে একটা road traffic accident হয়, উনি বাইক থেকে পড়ে যান এবং মাথায় গুরুতর তিনি আঘাত পান। তো এখানে আমরা প্রাথমিক চিকিৎসা করি, তবে ওনাকে সিটি স্ক্যানের জন্য হায়ার সেন্টারে রেফার করা হবে। তো আমরা এখন 102 অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে ওনাকে আগরতলা জিবি হসপিটালে পাঠানোর ব্যবস্থা করা হচ্ছে। স্যার, এমনি বেশি ইনজুরি হয়েছে? কজন ইনজুরি হয়েছে? এখন সিটি স্ক্যানের পরেই মানে মাথার ভেতরে কোনো রক্ত জমা আছে কিনা সেটা বোঝা সম্ভব হবে। তবে এখন রোগীর অবস্থা স্থিতিশীল। স্যার, কজন গুরুতর অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? আহত? একজনই এনেছেন। একজনই এনেছেন। এখন পর্যন্ত একজন পেশেন্টই এনেছেন। ওনার নাম? ওনার নাম পঙ্কজ দাস। বাবার নাম? বাবার নাম দিলীপ দাস। বাড়ি কোন জায়গায় জানেন? বাড়ি বিশালগড়। বিশালগড় না? স্যার, আপনার নাম? আমার নাম ডক্টর দেবজিৎ রায়। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871.